59. Quinta opción permanece para Antonio Carreño, peso 115. Sexta, tercera, Nayara Gómez Jaular y Gómez Primero, 3:47.06. Decimocuarta, Marilén Cortés García, 4:05.50. Pero todo a la vez no sé. Bueno, ¿ya ha grabado usted alguna vez? Nos van a contratar. Sí, bueno, yo...